Mi gente, estamos aquí. Nos han traído un par de pistolitas para reconstruir el sistema tradicional antiguo y vamos a reconstruirla, vamos a modificarlo. Están listas para la pesca, pero con esto no queda bien. Así que pila pendiente que estamos allí con la modificación. La vamos a dejar como las de acá. Así como las de acá, la vamos a dejar así. Vamos a modificar el gatillo ya. Así que pila mi gente.